Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра Иорданиа иҟоу ҳдиаспора аҟынтә адырра аиуеит, жьҭаарамза 28 рзы Қырҭтәыла иҟоу агәыҳалалратә Ачеркестә еиҿкаареи Иорданиа иҟоу Қырҭтәыла ацҳаражәҳәарҭеи Иорданиа еиҿкаау адыга хасеи еицымҩаԥыргараны ишыҟоу акультуратә симпозиум. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоуп аԥсшәахь еиҭаргаз Давид Маграӡе ипоема «Џьакомо Понти аӡыргара». Ишдыру еиԥш, Иорданиа ақырҭуа диаспора ыҟаӡам. Ҩаԥхьа иааԥшит Қырҭтәыла имҩаԥнаго аусқәа хықәкыс ирымоу, уи азырхоуп аԥсуа-адыга жәлар реиҟәшара. Ари ахҭыс инамаданы Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра ааԥхьара ҟанаҵоит Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа Иорданиа имҩаԥыргараны иҟоу аус апровокациатә ҟазшьа шамоу еилкааны адгылара арымҭарц. Ас еиԥш апровокациа аԥсуа-адыга жәлар ҳаиашьара иаԥырхагамхароуп, ачҳареи аҟәыӷареи ааҳарԥшып ҳәа ааԥхьара ҟанаҵеит Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгрессгьы. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы амуниципалтә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч», афымцалашара амчхара аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥнагоит. Иахьазы Афон Ҿыц ақалақь аҿы ицо аусурақәа мҩаԥысуеит 2019 шықәсазы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аӡәгьы изы имаӡаӡам аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцалашара акырӡа ишацлаз. Ажәытә фымца цәаҳәақәа ажәуа иалагеит. Афон Ҿыц азы ари проблеман. Иахьа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы Афон Ҿыц рыргылара иаҿуп афымца цәаҳәа ҿыцқәа. Иҳәатәуп, иахьа Афон Ҿыц ақалақь аҿы зымҩангара иаҿу афымца цәаҳәақәа уаанӡа ишыҟамыз, араҟа Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи ҩымчыбжьа инареиҳаны иҵуеит. Ашьхеи амшыни ирыбжьоу ақалақь аҿы ус имариамызт адгьыл еиужь аԥшаарагьы. Уажәы абардра рыцқьаны ашьаҟақәа рыргылара иаҿуп. Абра двухцепная линиа ҳәа иҟоуп, кабельно-воздушная. Џьара акабельқәа шьҭарҵоит, ихамуа ашьаҟақәа ргыланы иҩеиуеит. Убри абрантәи аподстанциа Новый Афон ҳәа иҟоуп, 110,6. Убрантәи ҩ-линиак абра ацентр аҿынӡа ицараны иҟоуп, ҳазҿу абыржәы. Иаҭаху иҵегьы амаругақәагьы зегьы ҳаиқәдыршәеит, адҵа ҳарҭеит Черноморэнерго, даҽа подстанциак аҿы инеиуеит, уаантәи Афон Дом культуры ахьыҟоу ашьҭаҿынӡа, убра ацентр аҿынӡа абри ҳамҵар ҟалаӡом. 3 километрак еиҳаны афымца цәаҳәа ҿыцқәа мҩангахоит ари адгьыл ҵакыраҿы. Уи ацәаҳәа аауеит Ԥсырӡха ақыҭан игылоу Афон Ҿыц афымца еихшарҭаҟынтә. Афымца цәаҳәақәа шьақәыргылахоит ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо. Арҭ аусурақәа хымԥадатәны иҟалеит Афон Ҿыц ақалақьуаа алашара амчхара рзымхо иахьалагаз иахҟьаны. На самом деле проблема в городе существует очень давно, ну, можно сказать, послевоенный период, поскольку развитие данного района достаточно интенсивное, строительство гостиниц, но также и население развивается, то есть мы все начали потреблять больше электроэнергии, появляется большое количество электроприборов, которые раньше мы не использовали для собственных нужд, и что вызывает большие нагрузки в сетях. Центральная часть Нового Афона у нас на текущий момент времени не имеет развития по электроэнергетике без новой линии. То есть все построенные, вновь созданные объекты, они не могут подключиться к нашей сети. Афон Ҿыц ақалақь аҿы ицо аусурақәа хыркәшахоит ашықәс нҵәаанӡа. Амуниципалтә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» алашара амчхара аиӷьтәразы ҳареспублика егьырҭ араионқәа рҿгьы аусура иацнаҵоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 21 инаркны 23-нӡа аинновациатә центр Сколково имҩаԥысуан иаарту аинновациақәа захьӡыз жәларбжьаратәи афорум. Уи аусура иалахәын Аԥсны аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аделегациа. Ауснагӡатә хықәкы хадас иаман атехнологиа ҿыцқәа рырҿиареи аинновациа аусхкаҿы жәларбжьаратәи аусеицуреи. Аделегациа иалахәыз аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор ихаҭыԥуаҩ Инга Адлеиԥҳа иазгәалҭеит, афорум аҿы ицәыргаз атехнологиақәа рхархәаразы адунеитә ԥышәа хәы змам ак шакәу, урҭ рахьтә Аԥсны ухы иаурхәашагьы шыҟоу. Иахыркәшоуп арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аԥсуа бызшәа амчыбжь иазкыз иаарту аурокқәеи ахәылԥазқәеи. Жьҭаарамза 25 рзы ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ашколқәа руак аҿы еиҿкааз аныҳәа иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Жьҭаара 27 рзы Аԥсны аԥсуа бызшәа иамшуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри инамаданы мчыбжьык аҩныҵҟа ареспублика абжьаратә школқәа рҟны аҳәынҭқарратә бызшәа иазкны еиҿыркаауан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ахәаҽаҽны Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны ихыркәшан аԥсуа бызшәа амчыбжь. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, аԥсуа бызшәа иазку аныҳәамшқәа рхыркәшара, уи адагьы аҵакы ӷәӷәа амоуп. Ауаҩы ҽеи-шықәсеи дхандеиуеит, аҽаҩра анҭеигало, ҽаҩраҭагаланоуп. Уи араҟа иаҳбоит аҵаҩцәа, аҭаацәа зегьы шәымчала еиҿкааны, цәыргаԥсак аҳасабала иахьа иаҳшәырбаз. Ари абарақьаҭра иацу ахаан инымҵәааит. Аԥсуа бызшәа амчыбжь ахыркәшара аҽны аҵаҩцәа рыԥхьон ажәеинраалақәа. Умҵәышәақәа еиҵых, Аԥсынтәыла, уиаҵә шеишеиуа зхара, адунеи лаша, ажәларқәа урыла унеила, имырҩашьо ухаҿра. Аԥсаса унырзыӡырҩуа ԥшьаала, сбызшәала иҷырҷыруа акыр ҳәоит, ашәаԥыџьаԥ ицәажәоит сбызшәала, сахьыԥшлакгь ахьхьаҳәа исаҳауеит, урҭ зегьы ирдыруеит са сгәала, сбызшәа ыӡыр, сгәы ҭыԥсаауеит. Ашкол аҿы убасгьы иазгәарҭеит аҽаҩра аҭагалара амш, арахь иааргеит ашәыр ауҭраҭых уҳәа сынтәатәи аҽаҩра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 26 рзы иԥсы ҭазҭгьы 51 шықәса ихыҵуан Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Сангәлиа. Аибашьҩы игәаларшәара аҳаҭыр азы иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол аҿы иара ихьӡ зху акласс аҵаҩцәеи Аԥсны анацәа рхеилак ахаҭарнакцәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Асҭамыр Сангәлиеи Алиас Ашәбеи рыхьӡ зху аабатәи В акласс аҿы аҵара зҵо ашкол хәыҷқәеи Аԥсны анацәа рхеилак ахаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҿы. Анаҩс дара рымҩа хан Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Сангәлиа анышә дахьамадоу аҭыԥ ахь, уаҟа ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аԥсынтәыла иҩыршеит наҟ-ааҟ, агәылшьапқәа ирҿыҵакуп Аҟәа. Иахыхуп уи аԥсуа бираҟ, иаҳцәыӡуа ҳзымдыруа ҳаҟам. Иудыруаз ақәылаҩ, ҳарҭ убаауеит, ишуаҳамҭо ҳақалақь шкәакәа. Башаӡа убраҟа убираҟ шәыршәыруеит, изалшом Аҟәа ҳамгакәа. Аԥсны аҵеицәа, шәҿаԥхьа ҳхырхәеит ҳлаҟәӡаны, шәара ишәмырцәеит ҳхәышҭаара амца, шәыԥсҭазаара хҭынҵаны. Иреиӷьыз ҳҵеицәа аԥсадгьыл ахьчара иазгылт. Убарҭ иреиуоуп ҳакласс зыхьӡ зху Аԥсны афырхаҵацәа Сангәлиа Асҭамыри Ашәба Алиаси. Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол аҿы Асҭамыр Сангәлиа ихьӡ зху акласс аҵаҩцәа аҭааит Ешыратәи аибашьцәа рмузеи. Уи аиҳабы Марина Тәанԥҳа ахәыҷқәа ирзеиҭалҳәеит аибашьра аҭоурых, имҩаԥысуаз ажәыларақәа ртәы, идлырбеит аибашьцәа рымаҭәақәеи рабџьари. Убас акыр аинтерес зҵаз експонатхеит ҳазҭагылоу ашықәс жьҭаара 19 рзы Гәымсҭа аӡиас амшын иахьалало иԥшааз автомат. Аӡиас Гәымсҭа иӡхыҵны ҳара ҳаибашьцәа, Ачадара ҳәа абыржәы шәа шәызлысны шәааиз, убри аганахь ианнеи, ақырҭқәеи дареи еилаҳаит. Ҳара ҳтәы дара-дара еибазымдыруа абас ианыҟала, ҳара ҳтәқәа ҳшьыр аасҭа рҳәан, ҳаҷкәынцәа равтоматқәа абри аҩыза ацаха ԥштәы змаз абри, абра анацәа гылоуп, амц сдырҳәаӡом. Абас иҟарҵеит абри амза 19 рзыҳәаны амшыни Гәымсҭа аӡиаси ахьеилалоз ҳаҷкәынцәа, убра ишыҟаз ҩыџьа ҳаҷкәынцәа абри автомат рбеит, абри иагьаҳмыӡәӡәаӡеит иӷәыхны, избан акәзар, еимышәшәар ҳәа ҳшәоит, ари аҭоурых ду змоу автоматуп ҳәа ус сгәы иаанагоит. Амузеи аҿы ашкол хәыҷқәа идырбан аибашьҩы изкыз адырраҭарагьы. Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Сангәлиа диит жьҭаара 26, 1968 шықәса рзы Аҟәа, иара даныхәыҷыз инаркны абаҩрҵәыра дазҿлымҳан. Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол даналга, иара агроном изанааҭ ала аинститут дҭалеит. Асҭамыр иҵара аанкыланы ҩышықәса арратә маҵзура дахысит. Нанҳәамза 1992 шықәса рзы иара агроном идиплом иоуит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Асҭамыр деибашьуан Гагратәи ахырхарҭаҿы, анаҩс Гәымсҭатәи афронт ахь диасуеит. Араҟа Ешыратәи агәыԥ иалаз аҷкәынцәа дрыцеибашьуан. Асҭамыр икылкаан ахысраҿы ицназгоз дыҟамызт. Асҭамыр Сангәлиа дҭахеит ԥхынгәы 22, 1993 шықәса рзы аҳбыҩ, усҟан иара 25 шықәса дырҭагылан. Асҭамыр иҭахара иан лзы ихымҽуа хьаауп, аха лара илҳәоит, хацәнамырхеибашьуаз зегьы рфырхаҵареи ргәымшәареи ишрыбзоуроу иахьа ҳаԥсадгьыл иамоу ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. 26 лет, но боль матери никогда не утихнет, сколько бы ни было, до самого такого вот конца. То, что он погиб героически, на самой высокой ноте, отдав свою жизнь, молодую жизнь, беззаветно преданный, беззаветно любящий страну, семью. Он защищал, защищал свой народ, защищал свою землю, защищал свободу. И слава Богу, что мы получили и независимость, и прекрасную нашу землю вернули. И народ у нас хороший. Главное стремиться, чтобы у нас было всё хорошо, чтобы сохранить то, что они завоевали, во имя чего отдали свою жизнь, и приумножить то, что мы можем. Аԥсны афырхаҵа Асҭамыр Сангәлиа иеиԥш аԥсадгьыл ахьчараз зхы иамеигӡаз аҵеицәа рыхьӡ ахааназ кашәара ақәым. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 29 инаркны аԥҵара 2-нӡа Аԥснытәыла ахьчара аминистрра иатәу артиллериатә полк аҟны имҩаԥгахоит Аԥсны ашкол хәыҷқәа 15-тәи аиубилеитә ареспубликатә арратә спорт хәмарра «Аиааира». Аицлабрақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра, Аԥснытәыла ахьчара аминистрра адгыларала. Арратә спорт хәмарра апрограммаҟны иҟоуп автомат бџьарла ахысра, автомат бџьар аимыхреи аибыҭареи, 100 метрак, 1000 метра, 1500 метра аиԥхынҩылара, агранат аршәра, махәҿала аҽышьҭыхра, ашаха аимырххара, ахыци ахәымпали рыла ахысра, арратә хәмарра еилаԥса, иара убас шьаҿеиқәыршәала аныҟәара. Аицлабрақәа ирылахәхоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә иаашьҭхо еизгоу акомандақәа. Араҟа иалкаахаз ашкол хәыҷқәеи акомандақәеи иранашьахоит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәеи ахраҿақәеи амедалқәеи, иара убас хәы змоу аҳамҭақәеи. Ари аицлабра аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ Аслан Ҭаркьыл. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы асабша иналак-аалакны ақәа леиуеит, амҽыша аҽны амш еилгоит. Уахынла 8-13, аҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.